Belai no wana ma singja hani hai mangpli kasai phaijau ka suku joi tripura hani khoroksa norok chorai nonok norok mangpli bo obo tabuk bini mukhang ekdum robom sai thangpaikha bo tabuk sakham najagna bagai borok ni nukhungo rang puisa belai no chugyang mabai borok tini kemnani bwskang manukjakha chung samangka je o chorai ni buma bo haino o sungchana yakari thangka chorai jorao no hnai tabo borok tongo je bini bufa bai khoroknai no nasigwnai di norok Tete nini bung ta ro sha sale ha khorang go jasa sukur na hamni ti musu ha na ta bo hospital te laklai thangai dai thanai nung mai sama na dai mai sami ho mai ukriya jahle ka bawo mai ukriya tabo nuna apel lu phai bari ru thok ja ha dai thok ja ha sao yang pelak ha Palai healing hal ba mươi trong rồi healing hal healing sak se da nini serong no nini serong dai da tamang mone Borugi mongle rogi mone halai bai phone sini rogi mone omanlai dabdaba koi din ro kahana kahana khune bene basra ta korok di sama ba kor sawa bene bong tama sakul school a school enwa nang hamni di masuk te hamni masuk no halai dan nang nini basana sanne bai lukurong ni thani suba suman ni di masuk nang tama sani masuk mane je i video no nai tong nai je jeni tipra do phani jeni tipra hani borok je nai tong nai bongni thani tama sani masuk suba suman ni di masuk kosas nang sani masuk lai kosas samana je atala kor manje hule halai nong ni bank account ro dito bank account ro dito dang oi kontong lupa tong gareng be seng account detail screen ro irnai bongni account detail no jodi subani musu lai kho komna je man musi subadi bok bira gorib family ni boro ekdom sugya boro nok subani musu lai kosa musa subadi lai seng nongni bank account ni detail screen ro irnai do youtube ni je borok je subani musu nai rok suba thang nongma lai ni basana bo nang hamrani musu no kor musu lai seng tini video orno pairo sinai do